Hegin, boi, na jalna tui long panga. Nao Lalboi keiman, melmu din ka ngah jing e. Hello, sopite ho, tuni nikho hi Neilhing Haokip in ana request banga chu, Hegin, Hegin ti la kila choi thusim het nomna jeh a request ahin bol chu, tuni nikho hi athusim ngai thei dinga um ding ahitan. Hijeh chun, tunia video hi apat apat in achaichan eina vetpeh uvin ti hi amasapen a kahung taovin. Hiche channel a hi amasapen nahi ahile like, share, subscribe jong neina bolpeh diuvin kahung taove. Tuhin, kakoma tou hi koi ham ahilouleh, amin ipi ham ti hi ama le ama self introduce hung kibol le phante. Kei kamin hi ahile, kamin lhungkeiyin Lenkhohen Kipgen ahi e. Kaumna hi Bungkot Vangkho ahi. Ama hi, amin ahin, aumna mun ahin ahin seitan. Tunia ikihoulimna diu topic thupi pen chu ahile, sei bang uvin, Hegin, Hegin ti la kichoina hi. Hiche la chungchang thua ikihoulim diu ahin. Hiche la hi koi hin sem ham iti ahile, ama Lenkhohen Kipgen ahin, aman ana sem ahi. Ahivangin, hiche la asah a khun amin tua ahin sei toh chun akitoh pon jeh a chu, hiche la kisahna khu Rolex Kipgen akiti kit in na. Hiche kah la hi amasapen in hilchen leu phante. Hiche hi, kei hi, mihem khat chun min anei ahile, eiho hi, pu le pa, pi te, pu te ho, min kila te ahiuvin na. Hiche dungjuia chu kei kapun min eina sempeh chu Lenkhohen Kipgen ahin. Kanu kapa in ka insung min ipi a, kidei lhen kouna ti diham, kinou kouna ti diham na. Ana um jin, hiche lah chun Henboi tin eikouvin. Loi khat Henboi tia eikou jong umin, Hencha tia eikou jong umin. Ahile hiche kisetna, Hegin la kisahna a khu Rolex Kipgen khu ipi jeh a hung um ham tile, chulai tah chun min lhem, loi khat chun sapte, miching mithem ho min, Kennedy kisah loi, Kevin ipi ipi ham na, min tamtah tah kila in. Kei hin, neo lai thu a hin loi le gol toh hitia min lhem kisemna hin, atil abul a Robert na eina he u, Robert na eina kou u ahin na. Hiche pa chu kei hin loi ngaitah khat, kanaote dol khat hi Robert in ama chu kamin vo kit tan ahile. Chuphat na chu Robert chu la kami, loi hon eina sempeh pau chu eikou den jong tuni chan jong um nalai na. Hiche pa khel theina dinga chu RO pa chu kalah den a, BERT chu kapai a, ROLEXZ kaga hap a na. Hiche chu Rolex Kipgen kati a le tuni chan gei hin, hiche a eikou jong um tan. Rolex Kipgen kati pa chu sao asah le RK tin eikou ve. Hiche chu hilchet thei dan a kahin hil theina hiche chu hi ho. Tua amin hin sei toh, hiche lai mun a, ala kisahna min kikoi chu, ina het khel louna diuva chu hilchetna hung kinei hin. Tuhin, i topic langa lut ta hitin. Hegin, Hegin ti la nahin sem a hi na. Nahin semna lo hi amasapen in hin sei le chun phante. Hegin, Hegin ti la kisem lona pen tah hi, Hegin hi Tuilong panga ka upa Lalboi hin sotpi jan 7, ni 7 le jan 7 anga a, alung hung kimudoh. Hiche lainatna pa jeh a chu, Hegin, Hegin ti hi kahin sem e. Hiche ahin sem lona chu ahin sei tan, abanin question banin na chalou tin. Hiche la hi itih kum a nahin sem ham? Hiche la hi 2001 lah hinte. Achet chu aphat le anikho alha chu kahet chet tapon na. Hijongle 2001 kum ti di dan hinte. 2001 ti ho lah nahin sem na. Ahile, hiche Hegin nanga dinga na ipi ham? Tua Hegin hi kei a dinga ka upa, alen pen pa Lalboi, tua Nao Lalboi keiman ati a kiseina lai tah thucheng pa ho toh ga seimat leu hen na. Lalboi khu ka upa kei penpi la pasal alen pen ahin. Hegin khu ka pate pasal nga la pasal athumna pa chapa tah pen ahin na. Lalboi toh Hegin khu ka pu amin sem khat ahin na. Ka pu chu Thangjalam ahin, Thangjalam Lamthinlal, Thangjalam Lamkhogin ahin na. Hia chu ka u Lalboi a dinga, Hegin chu anaopa ahin. Hegin chu kei a dia ka u ahin, Lalboi chu kei a dia ka u ahin na. Hichu insung iti diham. Hegin le Lalboi kikah a ga kihetto theina pen hin ti. Pa min hilchetna hoitah in pe tauvin. Abanin, hiche la hi, Hegin hoiya vaibang na than hitam na. Hiche lai, first chang khu na. Hiche lai chang khu min jong an request atam in na. Hia chu, hiche lai la pat hoiya vai tham den ham ahilou le, hoiche lai mana ipi ti ham ti hi. Chil kit le chun phan te. Hiche pen hi kipa um e, ti hilchet thei dan dan in achom thei lama ga sei ding kiti jong le hung sao mai thei hin na. Ahi chu insung number 1 a hahsat genthei ji ahi. Insung neilou genthei te kihi jeh in ka upa Kogin hi vel jat ham khat hi mi pot tha ahi, Jiribam langa hi kanja tha ahi, na kilo ahin na. Ale agam muna achena agentheina ho chu ka upa no eihetpi te le. Khatvei beh hi kanung hin jui hen lang, eijui hih o ti chu ana tep ahin na. Ka upa hi tamvei pi tah ana che ahitan. Ahinla tua ka u Lalboi hi khatvei chang che khalou ahin. Hia chun he o, hung in lang, nei hung kilhonpi o. Pot jong popo nate. Nangin hiche ka bag ho, ka van ho maimai na. Chu maimai po jong le chun, phai jeng e, kanung hin jui maimai o, Jiribam a na pha kha hih in khatvei beh hung mu, ati a tep ahin. Hiche a che ahile, iti ti ding ham. Ka u Lalboi a dinga hi first time ahin na achena hi. Ni jat ham khat tah chu keng lama hi ajot uva pot apoh uva chiu chu twilong alhun uva hi ama hi ahinkho hung be ahitan. Hiche twi in alah ti ding ham, twi a akhel lutna athi phat na hi ka u alen pen pa Lalboi hin, jou in kasei tan, ni sagi jan sagi lang hi twilong pang chu anga den ahi. Ama kigel a chu damsel a galhung hon a, kipah tah a alodoh khamkham hon, 2000 3000 kahepoi chu ahin po kit hon a, in langa nu le pa te angsunga, anaote asopite ho gilkel dangchah a umlouna diuva, oiva theina diuva tia chu lunggel ana nei hon pa chu, agel lou lam tah a lhun phat na chu ka upa lunggel lou lam tah a lhun phat na chu alungdon akhoisatna pa ti ding ham na. A chu hoiya vaibang tham na hitam tia chu kahin boldoh lo kha e. Ahile, hiche la khu, last lang achang achaina lang a khun, Chunnun eidalhah bon kimil jou nailou a ti khat um kit in na. Hiche lai chang khu khatvei, ipi jeh a hitia nan sim ham na, hiche lai chang khu nin hil kit leu chun phan. Hiche pen khu ahile, tua kanu neo, Kogin anu jong chu ana um talou ahin na. 94, 5 ham khat chu ahitan aumlou ne. Hiche a kipat na chu ama bei hi 2000 kum ahin na. Kum 4 kum 5 ho tabang gap kah lah a chu ama hin hitabang vangsetna, thina ahin toh phat na chu insung mi chu kikhoisa mama, nu lhangaina jong ana chul nailou, bei nailou, kimil thei nailou na. Hiche pa chu, kanu jong chu kangai jing nalai uvin, tuni chan gei in alhatna, akhonung ho jong hi kimil jou nailou ahi. Ibola nangin neidalhah kit hitam na ti chu lhaleng vai tah a i kati ding hitam kachang a ti chu, iti ti ding ham, changseh a hinglom chu kihilou na. Pate ho, ute naote ho toh kiumkhom jongle kati na. Hia chu amani, ka u Lalboi le Kogin kigol ngai dan. Ucha hi vanga, loicha golcha a, nungah jong ahel khom hon ga kisei sao jep le na. Hitia kholai jong vah khom hon ahin, khom mang hon ahin. Hitabang chu ahi lah a chu, henu in eidalhah uva, eithisan nung uva, itoh itham ding hijat pi um a. Nangin neidalhah kit chu ama bon kimil jou nailou, nang iti kamil ding ham ti chu na, lungthim pohnatna pa jeh a chu kajaosah ahi. Hiche lai chang khu pohnat um lheh jing na. Ahile abana, Hegin boi najalna twilong panga, na u Lalboi keiman melmu din kangah jing e ti khat um in na. Hiche lai naga seina lai tah chu khatvei hin sei le chun phan. Hegin boi, najalna twilong panga, na u Lalboi keiman melmu din kangah jing e, kati ahin na. Hiche khu ajou in kasei tan, sun ajan umlou ahila, twilong panga aloi agol khat le ni in agepi thei in, agepi jin, jan khat kagepi hong chu ajing le mi iti ti ding ham, toh ding tham ding dang jong nei, boipi jing jing theilou, boi ji u na. Khel ji u, khat athah khat kache chu, akah lah hin ga kisei le, ipi ti ding ham, tahsan lhemna lampang thu seinomna jeh hilou in kisei mai le, aumna mun, Hiche tui long a thina mun, a panga a ngana mun chong chu gim nge hi chun. Jan khat ka gih kha ho chu. Kile pai pai jeng gih jom nom lou in. Hiche lah tah chu ka upa hin achang se a ngai jeng chu. Boi, itobang husan um jong le. Hiche ho jouse hi nang husan dan ka gel in ka lha among in, ahinla na mel ka mu lou hi, ka lha adam thei poi ti pa ho na. Hiche khu a lainatna, a pohnatna pa jeh a chu, na mel mu ding ka ngah jing e, tia ka sei, a thucheng a ka sei tho e. Gel mama jing in na. Ahile, hiche lai la chang a bana hi, chang ni na pa khu na. Ka na jan khu asot, asot ta nge ye boi na. Hiche lai tah chang khat vei hin chen kit le chun phan. Ka na jan khu asot in asot ta nge ye. Thouvin, thouvin, na jal na tui long. Na. Hiche pen khu mihem i kipa ni teng le hin, sun khu jong hi, jan khu jong hi, sot a kisa pon, chom a kisan na. Gentheina, puldouna, thilun ahi teng le, tai khu jong ka vah jou ji poi, kiti khu la na. Hiti tobang a khu, jan khu jong chu sot sa mama chim um hi chu. Mihem khat chun thanop louna kinei teng le, i umna mun chu, mun nom lou, hahsa i sahna mun a chu, pungkah khat jong sot kisa ji a chu. Hitobang a chu, iti ti ding ham, ka na jan khu. Lungthim a chu loi gol mu ding a chu lungneo kai ta a. Mitlhi long a um nom lou vang. A lungsung gu vang chu a nui poi ti chu. A photchetna ka sem e. Kipa um lheh jing in la, hung kisem lona chu. Hesoh kei ta diu ka tahsan in. Ahin request hon jong tua hung kisei ho hi, a lhing jou ham, lhing jou lou ham na, ahi thei chan a chu, hilchet hung kibol ahin, chu sanga gil jo hi, sei banga chu ka u Lalboi, ka u Lamthinlal hin ahet ding ahin na. Ahivangin tunin ama chu hiche lai hin aum chet thei pon. La hin sem, ipi jeh a hin sem ham, ipi jeh a hiche la chu hung kisem ham ti chu, i het nom jeh uva chu ama hi ka hin doh ahin. Ahile, hiche, Hegin, Hegin ti la hi, tu chun, tu chan hi chan hin na, anang a phat hitin, question dang a lut hitin. Ahile, la hi, la sah hi, la sah lampang hi khat le ni hi na, na sa ji in, ahile, hiche love song na, love song na sah doh hi, ijat mong mong ham? Love song kana sah hi kiti le, jachat a um e. Mi banga sa thim jong kihi pon hijongle. Tam jong ka sa doh poi. Nga ham khat bou ahi. Nga na. Ahile, nga ham khat ahin. Mi tamtah la sa thim tamtah. Masang lai chun nom in cassette khang lai ti tau te na. Cassette khang lai hi a hit tah tah jong nom in a sa doh jou lou ken thei jeh a mi tamtah la sa thim tamtah jong ana sa doh jou lou um in. Ahin la la hin na lunglut mong mong ham ahilou le. Themna gil tah nei hi jong leng. La hi ka lunglut mong mong nge na ti ham itobang a nang hin kigot na na nei ji? Hiche hi tua na sei bang chun mihem a penpi a, a aw ahilou le, iti ti ding ham, a aw gin pa, a lol hom ti dam, hoi mong mong ngainom um jing loi jong um in na. A penpi a thim mong mong jong um in. Chuteng le, thim jong le, la sa nom lou, jachat ahilou le, ki-im tamtah jong um in na, eimi sunga jong hin. Hiche kah lah a chun, kei hinkho a nei doh ahile, kei hi thim jong ka kisa poi, mi jong thim jong eisa ponte. Kei jong thim jong ka kisa pon, ahivangin kei hi la thim hilou, a lunglut, a thanom ka hi. Hiche ka thanopna chu ipi nem tile, mihem khat chun pohnatna, thanopna kiti hi i lungthim i ha sen teng le, min ei ngaipi nom nom lou thil chu um na. Ati ti da, i sah pa chu hoi kisa jeng khat ong um thou vin, i lampang a chun. Hia chu kei hi ga het thei pen a la thim ka hi pon, a lunglut ka hi ti chu ka ga sei thei hi o. Ahile love song nga na sah na lah a chu na. Tekhin lah a chu mi hin la tampi a sem a, pi hiti tabang toh su a kihou ahin, ahin la tuni nikho a hi, la tampi a sa doh in ahilou le a thim in tia hung kihou ka hi hon pon. Ahin la hegin thu a na, hegin la pen a chu cha chu min het nom anei jeh a chu kihou ka hi hon bou vin. Ahile, hiche la nga, love song nga na sah doh na lah a chu ipi pen hin na lungthim a toh kha pen am ahilou le, hiche ka sah chu ka lung oi sel e na ti am? Love song ka sah ho lah a vang hiche ka lung oi sel e ti di vang hi thing thing a sin ka nei poi. Ahi chu, amasa pen, tu kha masat, neh masat ti jeng tabang ahin na. Kana bol masat na pen u cassette kiti la sah ong kana bol masat na pen ahin. Abon chakei khun hoi mong ka sa pon. Abon chakei khun ahoi soh kei ong ka ti di poi. Ahin la, aphamo behseh ong ka mu pon. Chuteng le, hoi chung chung ong ka nei sah di pon. Ahin la, hiche ho lah a khun, Mipi lah a khat le ni, khosung veng sunga golnop thanop ni le, la khat hung sa ho ti le, love song khat hin sahpi ho ti le, mi la kasah sanga chun na, kasah nom deu pen vang chu producer pa in asem mama ahin. Ui le kel ti vang khu na. Themkhat khu a music jong ga chu kichu la kichom ahin na. Hia khun mi cholip thei pen dan in kahin chi vang khu sah nop deu pen kahi. Ahile, love song lang chu, chu chan chun nanga tin na, tua hin question dang khat lut kit ta hitin. La hi, love song nasah jou a hi, Pathen la jong nahin sah hin na. Hiche Pathen la hi ijat nahin sah doh tam tu chan a hi? Pathen la, kiti le Pathen vahchoina la hi tam nai poi, love song jong atam poi, love song sah hi akingah jou hin, Pathen jal in, i nei sun sun hi, ipi ham, u loi di gol kivahchoina a, kila choina ho, sah sang ahin Pathen vahchoina in kimang le ti hi, kahinkho le kalunggel ahung hi phat na la kahin pat le, iti ti di ham, insung neilou hahsat genthei toh ahile, ama ban a kichal jou poi, la tam kasa jou poi, nga bou ahi in. Hiche ho lah jong hin, nga lah hin khat hi, kei kapenna nu na. Kala choina ahi nalai in, li ho hi bep ti dan ahi. Ahile, la mong mong hi na. Ana um talou, thakeh tasa na. Nana ipi ham la, nana phu khum u ti dem, nana sem khum hi, ijat tabang jao ham la nasahna lah? Kasahna lah a hi chu, ni, ti di dan ahi, kei tua kapenna kanu toh na. Tua hegin la hi kasah doh le, kasem doh kiti mai le. Hiche teni ahi jeng in. Khuti tah a, la sem them chu kahi lou vang chun, adang jong, tua kanu naopa, kapu neo jong, kapu jong chu na, aum talou a chun, la khat kana sempeh in, hospital a operation a thi ding kona, dam ding ngaicha ngoi ngoi a aum pet lai tah kabou jang nat jeh a chun, chang chun la khat kana sem in, chuvang chu kana sem chai man tapon, sam kasa doh man tapon, chuteng le iti ti di ham ajong in kasei tan. Insung toh le tham jat chom chom, boina jat chom chom kinei toh. Hahsat igenthei jeh chun chu lampang hi ana kihalhaipi jou pon na. Tuhin ala thucheng ho jong, ka note ho jong aum gam tapon. Thila kiti le hiche kila choina ho hi ama a puma chu thum ti din, chuvang chu kisa doh lou ahi tai. Nasa doh lou khat jong um nalai na. Ahile, hiche Pathen la, Pathen vahchoi la nahin sah doh hi kona, nangin nahin sem ham ahilou le, nidang in nahin sempeh ham? Hiche Pathen vahchoina la ho hi ahile chu aphat dungjuia sah doh thei ding neihin bolpeh o kati a ka u, kapa neo chapa GS Ngamboi na. Ama kakibolsah hi, ama hin word and tune na. Ala thucheng jong hin, akai jong hin, ijakai hi aman eibolpeh jeh a sah doh thei tante chena kijih lou tia eipeh ahi. Keima a kon mong mong a hi sem hi, la sem lampang hi, gospel a kiti le Pathen vahchoina hi na. Ni le thum tabang hi kasem um nai, ahinle chu hi. Mi banga itiham, golui pao ga kitho le, sangki he akihilou jeh hin na. Solfa he akihilou jeh hin, lakai hi kakiha bol thei pon chi hi. Hiti hin bol lou in um tan ama tha doh. Ti di dan tante hiti doh kit te. Tunia in kihoulimpiu ko hin, Linkhoa hin ama hi. Ni thei le mun jong thim ahi nai vanga chu. Tu ta dia hin thei le koma um pon na, guitar jong kan choi pon, jong le, live a hin na chang kibol thei lou ding tuni ta di muna chu. Ahile, tua Pathen la nasah doh na lah lah chu, nangin, hiche pen hi kasah jong hi kalunglut in, kalungna jong achim in ngai jong kangainom in ati khat um le na. Thil ibol jouse hi ilung nachim na le ilung oina khat um soh kei hin. Hiche Pathen vahchoi la nasah doh ho lah chu, ipi pen in nalungthim atoh kha a na, nakipapi pen am na? Kakipah e, chi sei thei dia ka um jeh hin. Pathen vahchoi la kisah doh na lah hin. Kangaichim thei lou, nom kasah, akisah dan jong min hoisah hih jong le, kalunglhaina pen tah vang chu. Tua, O kahin ngai uve, tia kikoi pen khu na. O kahin ngai uve, van lhagao theng pen ti khu na. Hiche pen khu vang khu, nom kasa pen a thucheng hin, alakai ahin na, kisah dan jong, nom kasa pen, hiche khu kangaidoh phat le kahinkho hi, nom kasa jing ahi. Ahile, Pathen vahchoi la nasah ho lah ken kana ngainom le, kana a iti a chul kasah lou na. Lungdon mitlhi kiti khu na. Lungdon mitlhi kiti khu koi sem ham? Hiche vang khu, lungdon mitlhi khu, Pu Kamlet in ana bol ahin na, thucheng ana jih hin. Akai hi ala kai chi pa hi, kapa neo, kapa noiya pa chet tu aum talou. Thangjakam Kipgen na. Ama hi solfa them ana hi in, aman akai ana topi hi. Hiche khu, ala thucheng hin jih chu Kamlet ahin, akai hin sem chu kapa neo ahi. Hiche la hi la lui ahi tan na. Ana kisah doh lou vang chu la lui mong mong tan, khosung ti ho bou a hi min khat le ni in ana sah jat jat ahin. Hitia boarding, boarding ahilou le din kibol le pante ti ana gel doh jong um pon na. Hichun, hiche la hi ken jong ka ngainom in, chuban le ka lungthim jong atong kha in lhagao hinkho a ding in jong kitilkhou na tah hin na. Hiche, ken jong ka kipapi lheh jing in ahile question bana che tin, mabana hi la lang nga hi Pathen vahchoina la lang hin, chuteng le na la hi hin sah doh ho recording kibol chai ho hi, motion album na. Ahilou le hitabang bol ding, ka gel ahilou le la hi sah jom talou ding kati hi ahilou le ka sah jom nalai ding ahi ti na kigot na ipi um? Chuvang hi, hiti hin ka kigong e ti vang hi ka sei thei pon. Ajeh chu, iti ti ding ham. Akisei le, ei le ei kisei mel sese kibang in na. Hijongle kisei kit le, ei natong mi kihin. Chuteng le, nei le gou nga lou te kihi jeh chun, aban hi ka chepi mong mong ding hong ka ti thei pon. Masang ding hi ipi tu hong kisei thei lou ding mo na kihi jeh chun na. Ka ngah mong mong ding hong ka ti thei poi. Pathen pha asah le vang aban hi tam hih jongle khat le ni ka he poi na. Bol be ding, sah be ding ti chu ana gel tho ve. Chuteng le, video lampang vang hi chu ka jo lou phot jeng jeh ahi, khatcha ka chepi lou ahin, ahinla ka pohnat tah khat vang chu Hegin toh, ka chunnu, ka la choina, ka nu, ka pinu nu na. Chuteni beh vang hi mang thei lou ding, lim khat beh toh, kimeh beh hen lang, kiche beh hi video a beh thei ding, kisem doh te le ti hi ka lungtup vang ahi. Aman chu aphat dungjuia na, vet ding ti ahitan. Ahile Jingbual tia kila choi khu, na chunnu na sem khum ahin na. Ahile hiche la khu, athu le la khu i ngai a le pohnat jong um in na. Hichun itabanga na hung kigot na, itabang chanchin na. Itabanga na hung kigot na hiche la khu na hin sem doh ham? Hiche khu kigotna jong aum pon na. Gel lou lam tah kiti le, mihem chu i gel lang lang a i che le chun anomsa pa kihi mai thei ding na. Pathen program hung lhung kha in sunga na. Ka penna, ka nu hi ahung bei phat hin, lhana akikoi doh jou, akivui doh jou, ajan a hi mipi khosung mi ho le, khojet khovei mi ka he poi, u le nao ei ngailu cheng hin. Lhamonna thu ei seipi uva, vahchoi la ei sahpi uva, Pathen vahchoi khomna a, mipi lenkhom ti taute. Akichai nunga hi, lungthim a hi, lainatna um jing e. Chulai tah a chu mipi kikhen nunga in mai lei tulai hi. Tua GS Ngamboi ka upa toh hin, ka toh hon a keyboard ama hin atum ahin na. Keyboard ahin tum a chula khu kan bol doh hon e. Iha gotna ti jong chu dil dang jong um dih poi. Apet pen a kai toh thu ti dam na, um jing tabang khat ne. Athu le ala chu hin kipi bang jing na. Kipa um lheh jing in. Thu sei ding jong kidoh ding ahilou le, aman asei ding tampi jong adang aum nalai hi jong le. Tunia dingin achaina lang na mano tau hitin na. Tuhin, achaina in nangin na lunggel hiche video hin ve ho ahilou le adang dang koma ma na, seinom khat le ni na, ani le phat kan ti. Tunia, hitabang amasapen tah in phat pha eipe Pathen ka thangvah in, chuteng le hitabanga houlimpi khom dinga, na phat mantam tah nei hung peh a ka koma hitabang nei hung houlimpi jal in chunga kipa thu kahin phong in, chuteng le tunia hitabang i houlim theina dinga request hin bolna nu chunga jong kipa thu ka phong in, ama bana tunia i kisei jouse lah hi chamkim ken teng kati thei pon, achamkim chet jong chu ahi nai pon na. Ahinla akisei ho lah hi lhasam asa a het be nom ani a ban ting le na. Kiphalam lou hi la hin doh jing thei, sei thei ahi ti chu ka ga sei nom hen lang chuteng le. Hegin chungchang thu a hi hetchetna nom nei be ho ading a, adih adena amun tah a ga um ka upa jong na, khatvei, doh chin thei hinte ti toh ka ga sei nom in chuteng le, hitabanga houlim khomna ei vetpi ho jouse le u le nao ei ngailu ho jouse chunga kipa thu kahin phong in Pathen phatthei boh tahen lang. Chule la sem ho le, la hung kisah doh dol thu a, sum le pai eikithopi le la eihin bolpi ho, recording ijakai a eipanpi ho jouse chunga kipa thu jong kahin phong in ahi. Hiche media ahilou le hiche channel mangcha hin titang katin na. Ana ve ho jousen jong eina hetpi intin, nachung uva kalung alhai in, kakipah in, Pathen vahchoi la hi nangho jal a kasah doh thei ahin, nangho tosotna jal a kei jong ichan kaphah ahi ti kasei doh nom in, hiche ho jouse jal chun nachung uva kipa thu kahin phong in, Pathen in nabonchau chunga phatthei naboh tauhen. Kipah e. Kipa umin, ikihoulim nau chu ichan chu ana hitan tin, abul a pat a kahin thusei ho chu alhingsel ahilou le, hetchetna nei ahilou le avatna. Hiche nasei chu kahet nom be ti um ma hijongle, maban jongle phat inei kit thei u hi ti chu achaina a kahin sei tin kakipah in, hitabanga phat mantam tah in pe ko hen chunga jong kipa thu kahin sei in, B Vangkho Media mangcha a hiche talk show hi aban ban a mi kimupi ding ahilou le, i request um nalai a jongle ihin sei jing thei u hi ti chu achaina kahin sei hi, kakipah e.